Уый зӕрхорз комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студи Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ахсджиаг цау Цӕгат Ирыстоны кадджын уавӕр байгом кодтой ихын галуан Тагбан. Мадзал архайдта хоккеист, Паддзахадон Думӕйы депутат Вячеслав Фетисов ӕмӕ ӕндӕр зындгонд уазджытӕ. Ленинграды ӕрхъулайы сӕйраг символтӕй иу трамвай памяти фашисттӕ горӕты ацӕуӕнтӕ куы сӕхгӕдтой, уӕд дыууӕ милуан цӕрӕджы пайда кодтой ӕрмӕст транспорты ацы хуызӕй. Сгуыхтдзинад хъуыды кӕныны нысанимӕ Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд акци. Дзӕуджыхъӕуы сырддоны ныртӕккӕ ис 40 цӕрӕгойӕ фылдӕр. Зымӕгон рӕстӕг сӕм вӕййы уӕлдай цӕстдард. Алы сырды ӕнӕниздзинадмӕ дӕр лӕмбынӕгӕй кӕсынц ветеринартӕ, бӕрӕг сын кӕнынц сӕ уавӕртӕ дӕр. Ӕхсызгон ӕмӕ ахсджиаг цау Цӕгат Ирыстоны кадджын уавӕры байгом ихын фӕз Тагбан. Мадзал архайдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, Уӕрӕсейы зындгонд спортсментӕ, хоккеист, Паддзахадон Думӕйы депутат Вячеслав Фетисов, фигуристтӕ Санаты Елизаветӕ ӕмӕ Павел Дрозд, регионы хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Ихын галуан апарахат 32 000 квадратон метрыл. Тагбан у инвестицион проект. Аразын ӕй райдыдтой ӕртӕ азы размӕ. Аренӕйы ис дыууӕ ихы сӕйраг ӕмӕ чысыл тренировкӕгӕнӕн. Хоккей кӕнӕ къахкъӕлӕттыл аив бырыны спорты хуызты чи архайы, уыдонӕн дзы сарӕзтой ӕппӕт нырыккон уавӕртӕ. Уыимӕ ма спортивон залтӕ, уӕлӕдарӕс ивӕн агъуыстытӕ, уазджыты зонӕ, хостел 36 адӕймагӕн. Мадзаларазджытӕ бацӕттӕ кодтой егъау ӕмӕ ирд бӕрӕгбон. Мариинаг театры Цӕгат Ирыстоны филиалы сӕйраг балетмейстер Суанты Валерий уазджыты дисы бафтыдта, сывӕллӕттимӕ цы программӕ бацӕттӕ кодтой, уымӕй. Регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ хъуыстгонд тренер Вячеслав Фетисов фӕсидтысты республикӕйы цӕрджытӕм. Я понимаю, что нужно вообще на Кавказе развивать хоккей, потому что это игра сильных мужчин, характера здесь достаточно. Все, что необходимо, строить такие современные комплексы, которые будут воспитывать детей. Я рад, на самом деле, увидел современный спортивный комплекс и вижу колоссальную перспективу. Это именно вот в том, что дети понимают, что в любой точке сегодня в нашей стране можно вот испытывать эту радость. А хоккей – это радость на самом деле. Есть в мыслях, да, сделать хороший такой многофункциональный дворец спорта. С ледовой ареной, да, с бассейном, с залами для всех олимпийских видов спорта. Проект, в принципе, есть у нас. Осталось только одно – найти источник финансирования. Ну, будем искать, вот, в том числе и подключать наши, свои, наши Не есть. Вот задачи такие мы перед собой поставили. Федеральный центр об этом знает. Осталось только одно, да, эти задачи совместно нам с вами решить. Ӕфсӕддон службӕ ацӕуыны тыххӕй контракт чи бафыста, уыцы фӕсарӕйнӕгтӕн сӕ бон Уӕрӕсейы гражданинтӕ ӕнцондӕр фӕткмӕ гӕсгӕ суӕвын. Уыимӕ ма ӕххуыс райсыны фадат ис ахӕм фӕсарӕйнӕгтӕн, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстӕг службӕйӕ кӕй суӕгъд кодтой, стӕй сӕ бинонтӕн дӕр. Нӕ бӕстӕйы гражданин суӕвгӕйӕ ӕфсӕддонтӕн уыдзӕн социалон льготӕтӕ, куыд Уӕрӕсейы бынӕттон цӕрджытӕн, афтӕ. Иухаттон фиддон 195 000 сомы контракт бафысгӕйӕ, ӕрвылазон материалон ӕххуыс ӕфсӕддон службӕйы рӕстӕгмӕ фатер кӕнӕ йӕ хаццоны исыны ӕхцайы компенсаци, лӕвар медицинон лӕггӕдтӕ исыны фадат ӕмӕ ӕндӕр льготӕтӕ. Процедура упрощенного получения гражданства иностранными гражданами определена указом президента от 4 января 2024 года номер 10. Вкратце скажу, что для получения гражданства иностранному гражданину необходимо подать заявление установленной формы в территориальный орган МВД Российской Федерации, к заявлению приложить документ, удостоверяющий личность иностранного гражданина и гражданство, документ, свидетельствующий о перемене имени, фамилии или отчества гражданина при наличии, и контракт о прохождении военной службы на срок не менее одного года. Ленинграды уӕззау цауты тыххӕй фӕсивӕдӕн дзурын, цӕмӕй ӕгас горӕты трагеди рох ма уа. Ленинграды ӕрхъулайӕ ссӕрибар кӕныны боны кадӕн арӕзт ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Ӕрхъулайы дзул» цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Йӕ фӕлгӕты полиграфи ӕмӕ дизайны технологон колледжы студенттӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой уыцы уӕззау цаутӕ. Ленинграды блокадӕ ахаста 1941 азы ӕстӕм сентябрӕй 1944 азы дыууын ӕвдӕм январьмӕ. 872 боны. Фӕмард сты милуан адӕймагӕй фылдӕр, уыдонӕй уазалмӕ стонгӕй сӕ 97%. Стыр зиан ӕрхастӕуыд культурон ӕмӕ социалон объекттӕн. Ӕппӕт ацы цауты тыххӕй цыбыр лекцийы фӕлгӕты радзырдтой ӕрыгон адӕмӕн. Сывӕллӕттӕн равдыстой дзулы 125 граммы. Уый бӕрц хауд суткӕмӕ цӕрджытӕм фыццаг зымӕг. Ныр уый сси Ленинграды ӕрхъулайы символ Дзӕуджыхъӕуы фӕзуатыл. Акци ацыд ӕхсӕнадон штабы ӕххуысӕй. Йӕ аразджытӕ Адӕмон фронты регионалон хайад фӕсивӕды Уӕрӕсейаг Цӕдис ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты фонд. Нӕ кӕстӕртӕ ам сты ӕмӕ сын хъуамӕ уыцы хабӕрттӕ дзурӕм ӕмӕ сӕ зоной, уымӕн ӕмӕ стыр ахсджиаг хъуыддаг у ацы хабар. Мӕнӕ кӕстӕртӕ дӕр нӕ ивгъуыды хабӕрттӕ куыд зоной, цы хъайтардзинад равдыстой сӕ хистӕртӕ, цы фыдӕбон кодтой, цас адӕм дзы фесӕфтимӕ, немыцы ныхмӕ чи хӕцыди, ӕмӕ уыдон рох куы нӕ кӕнӕм мах дӕр сӕ, нӕ фӕсивӕд дӕр. Ӕмӕ сын уый тыххӕй уыцы мӕнӕ ацы ӕмбырд абон сарӕзт. Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕм рацыд трамвай памяти, уый та у ӕхсӕнад Знание-йы ӕппӕтуӕрӕсеон патриотон акци. Ӕрхъулайы трамвайы сгуыхтдзинад хъуыды кӕныны нысанимӕ скъоладзаутӕн бакастысты лекци. Радзырдтой сын 872 боны дӕргъы адӕмы уӕззау цауты тыххӕй. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой Цӕгат Ирыстонӕй уыцы цауты ветерантӕм. Вагон у Ленинграды ӕрхъулайы сӕйраг символтӕй иу. Фашисттӕ горӕты ацӕуӕнтӕ куы сӕхгӕдтой, уӕд Дыууӕ милуан цӕрӕджы пайда кодтой ӕрмӕст транспорты ацы хуызӕй. Трамвайтӕ ластой ӕфсӕддонты, сармадзантӕ, техникӕ, ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ цӕф хӕстонты. Важность этого момента, то, что мы не... Ацы мадзал ахсджиаг уый у, ӕмӕ трамвай кӕй ӕрӕмбырд стӕм, уымӕн ӕмӕ трамвай у Ленинграды ӕрхъулайы символ. Фӕсивӕдимӕ ӕрымысыдыстӕм, Ленинграды цӕрджытӕ цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый. Ӕхсӕнад Знание-йы фӕлгӕты цы формат равзӕрстам, Уый ахсджиаг у, уый тыххӕй ӕмӕ мах ӕппыныдзух дзурӕм патриотизм ӕмӕ Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинадыл. Афтӕмӕй абон мах ӕрхъуыды кодтам историйы цаутӕ. Бӕстӕйы райдыдта Холокосты амӕттӕгты мысӕн къуыри. Ӕрвылазон акцийы архайы Цӕгат Ирыстон дӕр. Мысӕн мадзӕлттӕ цӕуынц Александр Печерскийы номыл Холокосты амӕттӕгты ӕмӕ хъайтарты мемориалон музейы. Ӕрвылбон дзы уӕлдӕр ма астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕн, скъоладзаутӕн аразынц экскурситӕ. Уыцы уӕззау цауты тыххӕй фӕсивӕдӕн дзурынц музейы хъахъхъӕнӕг Гергард Надель ӕмӕ дзуттӕгты ӕхсӕнад Шаломы сӕрдары хӕдивӕг Анатолий Харин. Холокосты амӕттӕгты къуыри Уӕрӕсейы ахӕсдзӕн январы кӕронмӕ. Уыцы бонтӕ хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой 25 январы 1945 азы Советон ӕфсад суӕгъд кодта нацистты ӕппӕты егъаудӕр лагерь Освенцим. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уым фӕмард 6 милуан адӕймаджы онг. Сӕ нӕмттӕ сын ссарын у мемориалон музейы сӕйраг нысан. Посещение ребят, молодежи очень важны этого музея, потому что они выносят отсюда очень много впечатлений. Ну, во-первых, это у них возникает чувство сострадания, чувство сопричастности к этим людям, пострадавшим, и гуманизма. Я представлял масштабы, но это вот смотреть фильм и слушать это очень трудно, о том, как умирали люди. Ӕрыгон иртасджыты республикон конкурс «Ступень в науку» цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Архайынц дзы 360 адӕймаджы 6 азӕй 18 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Иуылдӕр ацыдысты конкурсы ӕвзарӕн къӕпхӕн. Республикӕйы ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕрттӕ сӕ наукон куыстытӕ ӕмӕ проекттӕ хъахъхъӕнынц цалдӕр здӕхтмӕ гӕсгӕ, се хсӕн искусствоведение, медицина, ИЗОЖ, математика, культурология. Куыстытӕн аргъ кӕнынц жюрийы уӕнгтӕ, эксперттӕ систы наукӕты кандидаттӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ӕмӕ скъолаты педагогтӕ. Конкурсы уӕлахиздзаутӕ ахиздзысты иннӕ къӕпхӕнмӕ. Наукӕмӕ къӕпхӕн ӕркаст аразынц сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуан ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институт. Ацы конкурсы кусынц сывӕллӕттӕ нӕхъӕн республикӕйы скъолатӕй, равдисынц сӕхи сӕ куыстытӕ, цы хъуыдытӕ сӕм и, уыдон гӕххӕттыл проекты равдисынц ӕмӕ жюрийы чи сты, уыдон та сын тӕрхон рахӕссынц. Сывӕллӕттӕ сӕ проекттӕ бахъахъхъӕндзысты, стӕй федералон этапмӕ рахиздзысты, Мӕскуыйы уыдзӕнис. Сывӕллӕттӕ конкурсы фӕстӕ райсынц кады гӕххӕттытӕ, уыдзӕнис иу бон, фӕстӕдӕр ӕй зӕгъдзыстӕм, цы бон уыдзӕнис. Ӕмӕ сӕ ӕрӕмбырд кӕндзыстӕм, ӕмӕ фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг бынӕттӕ чи бацахста, уыдонӕн ратдзысты кады министерствойы кады гӕххӕттытӕ. Тюмени мэр Руслан Кухарук ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав бафыстой дыууӕ горӕты хсӕн ӕмгуыстады фӕдыл бадзырд. Документмӕ гӕсгӕ араздзысты иумӕйаг равдыстытӕ, форумтӕ, ахуырадон, культурон ӕмӕ экономикон мадзӕлттӕ. Ныридӕгӕн снысан кодтой фидӕны аз Дзӕуджыхъӕуы бонтӕ Тюмени саразын. Сыбирӕгтӕн фадат уыдзӕн нӕ истори, культурӕ ӕмӕ традицитимӕ базонгӕ кӕнын. У есть очень большая, богатая история применения всех возможных механизмов так называемого инфраструктурного меню, прежде всего, которое представлено Министерством строительства и жилищно-коммунального хозяйства Российской Федерации, для того, чтобы эти денежные средства направлялись на развитие городской инфраструктуры, инженерных, транспортных коммуникаций. Я уверен, что соглашение как раз, наверное, будет таким отправным, отправной точкой для того, чтобы отношения между нашими городами развивались. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ивгъуыд аз Милдзыхты Вячеслав бабӕрӕг кодта Тюмень сӕрмагонд ахуырадон программӕйы фӕлгӕты. Базонгӕ ис горӕтимӕ, базыдта туризмы райрӕзты стратеги ӕмӕ мэрийы ӕмархайд горӕты цӕрджытимӕ. Уӕд рахастой уынаффӕ Тюмени разамынды командӕ йӕ сӕргъы мэр афтӕмӕй Цӕгат Ирыстонмӕ фӕхонын. Мадзалы кӕронбӕттӕны сӕргълӕуджытӕ кӕрӕдзийӕн скодтой лӕвӕрттӕ. Руслан Кухарукы схорзӕхджын кодтой Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон намысы горӕты риуылдаргӕ нысанӕй. Нас постоянно затрагивает вопрос бездомных животных. Мы не могли справиться с этой проблемкой, и в течение 5 дней я не увидел ни одного бездомного животного на территории Тюмени. Есть определенная практика. Поразило то, что автотранспорт не паркуется, как у нас вот в тех местах, где нельзя этого делать, в частности, это тротуар. Вот такие вот практики, добрые практики, и в целом экономически город развивается семимильными шагами. Зӕххы куысты технологитӕй раззагдӕртӕ цавӕртӕ сты, стӕй Цӕгат Ирыстоны тыллӕджы бӕрц фӕфылдӕр кӕнынӕн цавӕр мадзӕлттӕ хъӕуы аразын, уыимӕ регионы хойрӕгты къабазы ӕдасдзинад. Ацы фарстатыл ныхас кодтой хъӕууон хӕдзарады къабазы кусджытимӕ. Мадзал архайдтой 100 фермерӕй фылдӕр ӕгас республикӕйӕ. Мадзаларазӕг мыггӕгтӕ уадзыны ӕмӕ зайӕгойтӕ хъахъхъӕныны куыстгӕнӕн китайаг компани. Аграритӕн радзырдтой нартхоры ӕмӕ ӕхсынӕны хуызты раззагдӕр гибридты тыххӕй. Уыдонӕй Цӕгат Ирыстоны зайын кӕнынмӕ хуыздӕр кӕцытӕ бӕззынц. Ахӕм мадзӕлттӕ республикӕйы саразынц ӕрвылаз дӕр. Сӕ сӕйраг хӕс у хъӕууон хӕдзарады райрӕзт санкциты рӕстӕг зонгӕ кӕнын ацы къабазы дунейы раззагдӕр куыстуӕттимӕ. Паддзахад нӕ размӕ ӕвӕры бирӕ фарстатӕ. Мах хъуамӕ нӕ хъӕууон хӕдзарады министрад абон феххуыс кӕнӕм нӕ зӕхкусджытӕн, цӕмӕй нӕ уалдзыгон куыстытӕ хорзӕй ацӕуой. Мӕ фыццаджыдӕр уыцы куысты хъӕуы мыггаг. Уыцы мыггагыл та мӕнӕ абон бахуыдтам нӕ республикӕимӕ чи кусы, уыцы фирмӕтӕй иуы, мах, Министерство сельского хозяйства, цӕмӕй нӕ хъӕуы цыдӕриддӕр адӕм кусы, фермертӕ, уыдон феной. оригиналон мыггӕгтӕ кӕй хонынц, уыдон, цӕмӕй уыцы мыггӕгтӕ ныссадзой ӕмӕ нӕ уалдзыгон куыстытӕ рӕсугъдӕй, амондджынӕй, бӕркадджынӕй бакӕнӕм. Дзӕуджыхъӕуы сырддоны уазӕлтты ралӕудимӕ ӕппындӕр ницы аивы. 40 цӕрӕгойы ӕппыныдзух тӕлфынц, зилынц сӕм нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Ам цы сырдтӕ ӕрбынат кодтой, уыдонӕй иуӕн дӕр ӕнцон хъысмӕт нӕй. Кӕй браконьертӕ бахъыгдардтой, кӕй та сӕ раздӕры хицӕуттӕ аппӕрстой. Фӕлӕ сӕ ныр ничиуал ӕфхӕры сырддоны сыл узӕлынц, уарзынц сӕ. Уазӕлттӕн куыд быхсынц, уый та сбӕрӕг кодтой не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Ацы дзӕбидырӕн йӕ дзӕмбы куы фесӕфт, уӕд ыл цалдӕр мӕйы цыд. Къӕппӕджы йын бахауд ӕмӕ йӕ лыг кӕнын бахъуыд. Сырды хъӕдмӕ ауадзӕн нал уыд, ӕрбынат кодта горӕты сырддоны. Ам ын радтой фӕсномыг Олег. Базылдысты йӕм, суанг ма йын протез дӕр самал кодтой. Дзӕуджыхъӕуы сырддоны разамонӕг Белеккаты Асланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаг ӕнцон нӕ уыд. Специалисттӕ сын сӕ заказ сӕххӕст кӕнынмӕ нӕ тагъд кодтой. Посоветовали обратиться к нальчинским специалистам. Куда мы обратились, они тоже сказали, говорят, никогда не делали такое, ну давайте попробуем, что не бывает, вдруг получится. Уӕвгӕ ӕнхъӕл куыд нӕ уыдысты, афтӕ рауад. Протез ын скодтой, фӕлӕ дзӕбидыр сырӕзт, уымӕ гӕсгӕ йын ныггыццыл. Тагъд рӕстӕджы йын самал кӕндзысты ног. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ветеринартӕм, цӕмӕй дзӕбидыры раст сбарой. Олег сырддоны иунӕг нӕу, йӕ фарсмӕ ма цӕрынц маймулитӕ ӕмӕ еноттӕ. Зымӕгон уазӕлтты цӕмӕй ма фӕрынчын уой, уый тыххӕй вӕййынц ӕхгӕд вольеры. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ сырдтӕ сты хинӕйдзаг, уӕлдайдӕр та еноттӕ, зӕгъы Аслан. Суанг ма сӕ фыдгӕнджытӕ дӕр хонынц, ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ. Зӕгъӕм, цалдӕр мӕйы размӕ сырддоны кусджытӕ бафиппайдтой, дзидза чидӕр давын кӕй райдыдта. Цалынмӕ йӕ сӕхи цӕстӕй нӕ федтой, чи уыд, уӕдмӕ сӕ уырнгӕ дӕр нӕ кодта. Зашел неожиданно, тихо подошел, говорит, я резко, говорит, дверь открыл, свет включил и смотрю, говорит, енот с курицей в руках, шкуру оттягивает. Как увидел сторожа, так с очень умным лицом обратно, говорит, раз и вот через такую щель, говорит, в полу пролез. Ну, то есть не могли понять, потому что утром они все на месте, как бы никаких этих, а ночью выходит беспредельничает. Ӕмӕ кӕд сырддоны еноттӕ фыдгӕнджыты къордмӕ хауынц, уӕд дзы ис егъаудӕр сырдтӕ дӕр, уыдон сты сабырдӕр. Ацы домбай ном у Бакс, чысыл ма куы уыд, уӕд ӕй бынӕттон цӕрӕг ӕрбахаста. Дардта йӕ хӕдзары, цалынмӕ лӕгуын кӕныны райдыдта, уӕдмӕ. Сырддонмӕ ӕрбахауд уӕззау уавӕры, зӕгъы разамонӕг, мӕллӕг, лӕмӕгъ, ӕмӕ лӕгуын. Уӕвгӕ йӕ ностӕ нырма дӕр хорз зынынц. Вот до сих пор небольшие залысины есть, вот здесь, вот там. Они раньше были большие, но сейчас они уже с помощью мазей стали поменьше. Сырдтӕн сӕ фылдӕр сырддонмӕ бахаудысты низ кӕнӕ хицӕутты тыххӕй. Ис ахӕмтӕ ӕмӕ хъӕддаг сырдӕй хӕдзарон скӕнын чи сфӕнд кӕны. Ахӕм цӕрӕгой дарддӕр хъӕды уӕвынмӕ нал сарӕхсы. Хъӕддаг сырды миниуджытӕ сӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, баззайы, фӕлӕ сӕхицӕн хӕринаг самал кӕнын сӕ бон нал вӕййы. Уый тыххӕй ӕрбахауынц ардӕм, дзуры Белеккаты Аслан. Афтӕмӕй ныр адӕмӕн сӕ бон у базонын цыппаркъахӕг хӕлӕртты хъысмӕты тыххӕй. Уый тыххӕй та ӕрхъуыды кодтой нырыккон ӕмӕ ӕнцонвадат мадзал. Сӕрмагонд QR-коды руаджы базонынц алы сырды тыххӕй дӕр. Первый посетителей встречает верблюдица по кличке Гульнара. Уый ӕнхъӕл ничи уыд ӕмӕ ӕрмӕст иуарз кӕм уыд, уыцы питомникӕй ӕнӕхъӕн сырддон кӕй рауайдзӕн. Ацы бынат хъӕздыг у алыхуызон цымыдисаг историтӕй. Се руаджы адӕймаг ноджы иу хатт банкъары сырдмӕ бӕрнон цӕстӕй кӕсын, алкӕмӕн дӕр йӕ хӕс кӕй у. Абон сырддон разамынд сӕ куысты нӕ ауӕрдынц сӕ тыхтыл, хъахъхъӕнынц цӕрӕгойты сабырдзинад ӕмӕ ӕнӕниздзинад. Калоты Дзерассӕ, Кцойты Тамила, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр.